عسلامة جماعة الباك، نتقابلوا كيما كل نهار 8:30 متاع الليل في séance جديدة في ال maths. séance متاع اليوم باش تكون مهمة برشا، خاطر باش نحكيو على un théorème اللي هو très important في ال programme نتاعكم، هو théorème des valeurs intermédiaires. Donc من الاول بالكل je vais énoncer ce théorème باش نفهمكم ال théorème هذايا graphiquement، وفي اخر ال séance باش نعملو une application. Donc خليك معايا لاخر الفيديو باش تخرج من ال séance هذايا وانت عارف وقتاش وكيفاش t'appliquer le théorème des valeurs intermédiaires. Donc, شو يقول ال théorème هذا؟ يقول si f est continue sur l'intervalle fermé AB, alors pour tout réel k appartient à l'intervalle fermé f de A, f de B, l'équation f de x égale à k admet au moins une solution alpha اللي هي appartient للintervalle ouvert AB. Donc هذا هي l'énoncé نتاع ال théorème des valeurs intermédiaires. به لهنا باش نطبق ال théorème des valeurs intermédiaires عندي hypothèse واحده، il faut que f soit continue sur l'intervalle fermé AB. Bien sûr, l'intervalle AB لازم يكون un intervalle qui est inclus dans le domaine de définition de f. Dans ce cas, l'équation f de x égale à k avec k appartient à l'intervalle f de A, f de B, elle admet au moins une solution alpha qui appartient à l'intervalle ouvert A, B. تويكا اجا نفهموا ال théorème هذايا graphiquement. Donc باش ناخذ l'exemple نتاع une courbe اللي هي بالازرق d'une fonction f qui est définie et continue sur moins 2, 5. Et je vais appliquer ce théorème des valeurs intermédiaires. Bien sûr لهنا باش n'applique ال théorème des valeurs intermédiaires في intervalle AB qui est inclus dans moins 2, 5. معناتها باش ناخذ deux réels A et B qui appartiennent à l'intervalle moins 2, 5. Par exemple, باش ناخذ A لهنا وباش ناخذ B لهنا. Donc A ou B, ils appartiennent à l'intervalle fermé moins 2, 5. B. Donc, je vais appliquer le TVI sur l'intervalle AB. Donc, باش نبدا نحسب l'image de A ولا باش نطلع graphiquement l'image de A par F. Donc نعمل une première projection de A sur l'axe ولا sur la courbe de F et une deuxième projection sur l'axe des ordonnées, donc هذايا f de A. كيف كيف f de B, une première projection sur la courbe de F et une deuxième projection sur l'axe des ordonnées, donc لهنا باش نلقى f de B. نرجع لل théorème. Donc pour tout cas, donc متأكدين لهنا اللي ال fonction f elle est continue sur l'intervalle AB. Donc pour tout cas appartient à l'intervalle هذايا f de A f de B, معناتها كي ناخذ اي point k qui appartient à l'intervalle f de A f de B, شنو باش نلقى؟ باش نلقى اللي l'équation f de x égale à k admet au moins une solution alpha في l'intervalle ouvert AB. اش معناتها graphiquement l'équation f de x égale à k؟ Tout simplement f de x égale à k équivalent à l'intersection de la courbe de f et de la droite d'équation y égale à k. ناخذ exemple مثلا باش ناخذ ال k لهنا. Donc k appartient à l'intervalle f de A f de B. باش نصور ال droite d'équation y égale à k. Donc cette droite elle passe par le point d'ordonnée k وتكون parallèle لل axe des abscisses. Donc هذايا droite y de k. Donc كي نشوف l'intersection بين ال courbe de f et cette droite y égale à k باش نلقى 3 points. Donc فما 3 points d'intersection بين ال courbe de f et la droite y égale à k. Donc هذوما ce sont les 3 points. Donc في الحالة هذايا في l'exemple هذايا l'équation f de x égale à k admet exactement 3 solutions. Donc admet au moins أقل حاجة une solution في l'intervalle AB. به كيف كيف لهنا كي ناخذ k في اي position sur l'intervalle f de A égale f de B, ال théorème هذايا باش يقعد صحيح. Par exemple باش ناخذ ال k لهنا. Donc باش نصور ال droite y égale k. Donc لهنا l'intersection بين ال courbe اللي بالازرق la courbe de f et cette droite y égale k هي في ال point هذايا. فما uniquement un seul point، uniquement un seul point معناتها au moins une solution. كيف كيف par exemple باش ناخذ ال k في ال position لهنا. Donc باش نصور la droite d'équation y égale k كيف كيف لهنا l'intersection بين ال droite هذايا وال courbe de f هي le point هذايا. Donc un seul point لهنا. Donc شفنا graphiquement. كيفاش نفهموا ولا كيفاش نقراو ال théorème des valeurs intermédiaires. باهي، باش نتعدى توا ل un cas particulier. قبيليك خدمنا على l'existence des solutions de l'équation f de x égale à k. في ال cas particulier، نفس l'hypothèse, si f est continue sur l'intervalle fermé AB, bien sûr نعاود اللي l'intervalle AB هو inclus dans le domaine de définition de f, et si f de a fois f de b est négatif. اش معناتها f de a fois f de b négatif؟ معناتها f de a et f de b عندهم un signe contraire. معناتها كان f de a positif، f de b لازمها تكون négatif، وكان f de a négatif، f de b لازمها تكون positif. Donc فما deux conditions. Donc si ces deux conditions sont satisfaisantes، alors l'équation f de x égale à 0، donc لهنا على ذاك c'est un cas particulier خاطر عوضت ال k par 0، admet au moins une solution alpha qui appartient لل l'ouvert AB. السؤال المطروح لهنا، وقتاش cette solution تكون unique؟ Tout simplement وقت اللي f تكون strictement monotone sur l'intervalle AB. معناتها كي تبدا عندك deux hypothèses، f continue sur l'intervalle AB، f de A et f de B يكونوا deux signes contraires، alors l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution alpha dans l'intervalle AB. باش تكون ال solution unique، معناتها باش نلقاو l'équation هذيا عندها unique solution dans l'intervalle AB، لازم نزيدو un troisième hypothèse اللي هو f لازم يكون strictement monotone، معناتها strictement croissante والا strictement décroissante sur l'intervalle AB. OK؟ Donc une illustration graphique de ce cas particulier. Donc, باش ناخذ la même courbe f اللي شفناها في ال cas الاول qui est définie continue sur l'intervalle moins 2 5. Donc باش ناخذ A avec donc A et B deux points qui appartiennent à l'intervalle AB. Donc لهنا عندي l'image de A شفناها قبيله، لهنا l'image de B. Donc لهنا باش نشوف l'intersection بين la courbe de f et la droite d'équation y égale à 0. Donc l'équation ولا la droite d'équation y égale à 0 هي la droite qui passe par l'origine O وتكون parallèle l'axe des abscisses. Donc هي نفسها l'axe des abscisses. Donc l'axe des abscisses هو droite d'équation y égale à 0. باهي، لهنا l'intersection بين cette droite et la courbe f شنو معناتها؟ ال courbe f وال droite delta في قداش من نقطه يتقاطعوا؟ Donc يتقاطعوا لهنا في نقطه واحده. OK، voilà. Donc لهنا l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution sur l'intervalle A, B. Par contre, لهنا, si je vais appliquer ce cas particulier du théorème des valeurs intermédiaires uniquement في l'intervalle par exemple 3, B. Donc لهنا في l'intervalle 3B، la courbe est croissante. في الحالة هذيا la solution est unique. OK؟ باهي، نكملوا avec une application du théorème des valeurs intermédiaires. Donc باش ناخذ la fonction f de x égale à x carré moins 3x plus 1. L'équation montrer que f de x égale à 0 admet au moins une solution alpha appartient à l'intervalle ouvert 0 1. Donc le résultat نتاع solution alpha لازم تكون في l'intervalle ouvert. Donc لهنا l'intervalle AB باش يكون l'intervalle 0 1. باهي، pour appliquer le théorème des valeurs intermédiaires، donc في le cas particulier خاطر k égale à 0، قلنا فما deux conditions. Condition الاولى، لازم f تكون continue sur l'intervalle 0 1. لهنا واضح خاطر fonction f c'est une fonction polynomiale، elle est continue sur tout R، en particulier sur l'intervalle fermé 0 1. Deuxième condition، باش نحسب f de 0، باش نحسب f de 1، لازم le produit نتاعهم يكون négatif والا لازم f de 0 et f de 1 يكونوا deux signes contraires. Donc f de 0, donc je نعوض x par 0, donc est égal à 0 carré moins 3 fois 0 plus 1. Donc le résultat باش تكون 1. Donc 1 c'est un réel qui est positif. F de 1, donc je نعوض x par 1 في fonction f de x, donc est égal à 1 puissance 2 moins 3 fois 1 plus 1. Donc 1 plus 1, 2. 2 moins 3 est égal à moins 1. Moins 1, c'est un réel négatif. Donc f de 0 positif و f de 1 négatif. Donc f de 0 et f de 1 عندهم deux signes contraires. Donc f de 0 fois f de 1 est négatif. Donc f est continu sur 0, 1. F de 0 fois f de 1, c'est un réel qui est strictement négatif. Donc, d'après le théorème des valeurs intermédiaires, l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution alpha appartient à l'intervalle ouvert 0, 1. باهي، لهنا وفات l'application. كان تحب تويكا تبين l'unicité. L'unicité نتاع cette équation، معناتها est-ce que cette équation est unique ou non. وقتها لازمك تشوف si f est strictement monotone ou non. Donc هذايا نجمو نشوفوه déjà بعد ما نكملوا الدرس نتاع ال dérivabilité. Donc ان شاء الله تكونوا فهمتوا ال théorème des valeurs intermédiaires, une petite application شفنا de ce théorème. ان شاء الله نتقابلوا كالعاده غدويكا 8:30 نتاع الليل في séance جديده، والسلام عليكم.